Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bak lôn pike lagèe Teungku Fajri peugah bunoe, beutôi ya. Asai tapeugah bah nanggroe teuh kai caci, kai peuék boh, kai peuélé, sabab peue? Ka troh lagèe ureueng tuha kheun jameun, ureueng Aceh nyoe ka lagèe ulat lam ék. Jadi hana peue tapeugah lé, bèk khieng bèk ék. Seubab lahé lam ék, ipajoh ék, rumoh-rumoh ék. Jadi, óh taneuk peugah wangi boh panah, hai patéh. Nyang ban meukeue meunan jinoe bansa Aceh kai peurahôb lé Indonesia nyoe bak lôn. Dan lagèe neu siban jihujat keu Teungku Agam Atallah neu. Diposting foto-foto kon-kon. Nyang keu meunan bansa Aceh hana lé, ka tuwoe geuh, ka tuwoe keu seujarah. Meunyoe kheun wali awai, ureueng Aceh nyoe hana pat lé teuteumanyong, bajèe teuk tinggai meujak-jak. Jadi ka tuwoe seujarah. Nyan nyoe bak lôn, meunyoe ureueng Aceh sadar mungkin bagah meuhasé nanggroe. Oke, na bak lôn, droe ku hana kupeugah lé. Ka Oke, penjelasan. Terima kasih karena ka neutem peugah kan, meunyoe hana lé pertanyaan, hana lé teupeu teupeugah, neuistirahat siat supaya jeuet tagantoe ngon ureueng-ureueng ka request geuneuk ék nyoe. Oke, gèt, tapulang mic keu pemuda Hong Kong. Silakan. Assalamualaikum. Pemuda, waalaikumsalam. Bacut lôn himbau kepada masyarakat, nyang pat Teungku Fajri ka neukalon keudroe neuh ureueng nyang tamong bak kantô PBB na geupeuék bak TikTok. Nah, untuk pemilu nyoe kali nyoe berarti neutuléh bak keureutah Free Aceh Merdeka. Neukirém keunoe bak host, mangat geupeutamong keu Teungku Fajri untuk geubuktikan bak kantô PBB. Nyan, meunan peureulèe untuk beunanggroe nyan beumerdeka. Karena bak host pih sép bukti untuk kirém keu Teungku Fajri keudéh. Nyan, atra-atra masa karu awai, ya. Nah, untuk geubuktikan keudéh bak kantô PBB. Oh, na mantong bagi dong. Jadi bansa nyoe beusadar nyoe. Nyan, nyoe pat droe-droe keunan Teungku Fajri. Nyan, göt, terima kasih. Jroh, rakan sahabat, tapulang mic keu Teungku Ibrahim Aceh. Silakan Teungku Ibrahim, nyoe Teungku Ibrahim sang bak warong, nyoe bak hi sang. Silakan. Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam. Yang mulia. Terima kasih atas pencerahan tentang perkara Aceh beumerdeka. Lôn meuhajat that, syedara-syedara lôn nyang meutuah, apabila Aceh ukeue nyoe merdeka, peureulèe lôn peutroh bacut, mangat jiteupeue di ureueng ramé nyoe, nyang bahwa apabila ureueng Aceh merdeka, saboh uroe insya Allah Tuhan Nabi akan merdeka meunyoe geutanyoe meusaboh. Lôn peureulèe insya Allah Tuhan Nabi beutroh lagèe hajat nyang lagèe meuheuet lam hajat até lôn, peumimpin ureueng Aceh peu keuh soe mantong nyang taboh keu raja, nyoe uroe nyoe payah seumike watèe ka na raja ka merdeka nanggroe, payah neubi anggaran peugöt dayah, bi kitab, bi dumpu-dumpu segala kebutuhan untuk pendidikan agama Islam, termasuk sikula. Nyan raja Aceh wajéb geuseumike keu nyan, bèk na alasan aneuk-aneuk ureueng gasien, aneuk ureueng kaya hana alasan hana pendidikan. Hana alasan hana bajèe, hana alasan hana kitab, hana alasan nyoe, hana alasan jéh. Wajéb geuchik camat, bupati, dak istilah bahasa jinoe, soe mantong singoh keu raja nyan harus geubeuntuk. Demi mangat jroh bansa, mangat carông bansa, bèk sabe-sabe geutanyoe ureueng Aceh tapeubuet maksiet. Tapi meunyoe agama ka kong, gurèe-gurèe ka geugaji, uroe nyoe hana alasan ureueng Aceh hana nyang rugoe, hana geuibadat, hana. Karena ka idong aturan. Meunan lah meunyoe meunurot lôn bacut. Jroh, assalamualaikum. Jroh, terima kasih, Teungku Pemuda dan Teungku Ibrahim. Nyoe empat na geulakèe ék Teungku Pitra Bumiga. Silakan Teungku Pitra buka mik. Nyan neukalon, trok bak TikTok payah tapeurunoe ureuëng Aceh. Nyan dum ban dipeubangai dan dipeubodoh lé kolonial penjajah kafé laknatillah Pancasila. Nan kalon ureuëng Aceh. Lheueh geulakée ék, nyan watée tapeuék, tabri keuseumpatan dari buka mik ka tuwoe geuh. Seudangkan geutanyoe 96 droe, boh watée untuk tayue peugah. Na lôn, na lôn, Pak, na lôn. Oke, silakan. Watée keudroeneuh Yang Mulia meudua minét, silakan. Jroh syedara meutuwah lagée peundapat nyang ka geubi di syedara tanyoe, kiban cara beutamasi meusaboh, mulai dari Sabang deungon troh keudeh u peubatasan geutanyoe. Beumeusaboh até, nanggroe nyang meuhasi, agama bék jajah lé, nyang lagée Teungku Fajri peugah bunoe, cuntoh keu lheueh na ipat di Thailand, kiban bansa Thailand. Leubeh brat lom bansa Aceh Sumatra geutanyoe nyoe teuntang masa Sultan Iskandar Muda. Adak hai tapuwoe maruah bansa, insya Allah neuuseuha beumeusaboh geutanyoe bansa Aceh. Meunan mantong, terima kasih. Brat, tanda meusaboh bansa Aceh nyan takalon treuk watée tanggai 27 buleuen 11 watée bak pemilu. Geutem han tuléh Aceh Merdeka bak keureutah suara, geutop toh nyang galak dan geupoto geupeuviral ban saboh donya, nyan sikap geutanyoe nyan. Geutem meusaboh peue han nyang inan takalon treuk. Karena lam peubuet jihad fisabilillah Aceh Merdeka nyoe, bak droe teusendiri kadang-kadang han rôh teupeucaya lé. Nyan takalon bukti treuk ureuëng geutanyoe geutem han geubeumeusaboh. Bék bak babah sagai meusaboh, meusaboh nak kong agama, nak kong nanggroe. Takalon bukti treuk geutem peue han. Nyan nyang tapeureulée that-that. Meunyoe peukara beudé, peukara poh cuak, poh sipa-i, poh teuntra, dokumen bak lôn lhée boh kontainer. Meudup tanggai, pajan dipoh, meudup bak alamat rumoh. Kaseb data nyan mandum. Nyang ilakée lé donya internasional uroe nyoe, bukti birokrasi na takeureuja geutanyoe peue hana. Nyan takalon treuk bansa Aceh, bék peugah-peugah mantong meusaboh. Ga, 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 ga. Insya Allah kita usahakan bersama. Nyoe rangkeueng kiban cara tapina. Rangkeueng inoe di Aceh nyoe na padum boh rangkeueng kiban cara tapina rangkeueng nyan mangat mulus jeulaih. Nyan Hai Teungku, droeneuh na neumeujamaah, meunyoe na neumeujamaah, neuikot peue nyang ipeugah lé jamaah, bék lé neuba keupeuntengan dan nafsu pribadi droeneuh. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyang diinstruksi mantong neupeugah, nyang hana yue hana meuneumike pih bék. Peue meurangkeuem? Droeneuh neupeugah rangkeuem-rangkeuem. Singoh lahé, singoh ipeu Kristen aneuk nyan di Aceh uroe nyoe nan teupeue. Siap, siap, siap. Nyang instruksi mantong lé jamaah nyan mantong takeureuja. Hana payah pike keu peue-peue laén, nyan bah pike lé gob mantong. Tugaih geutanyoe tuléh Aceh Merdeka bak keureutah suara, poto, lheueh nyan buliet basah culok lam tong. Ho nyang iba-iba lé kafé Garuda nyan. Tugaih geutanyoe enam sagai. Sipreuk bak media atau jok keu lôn. Nyan peunyata sikap geutanyoe untuk tapeusaboh droe demi tapeuseulamat bansa, donya dan akhirat. Amin, amin. Göt, meunyoe meunan Teungku Pitra na neumeukalam lom, meunyoe hana neutôp mik, meunyoe na lôn bi watée siminét treuk keu droeneuh dan dang tapulang keu ureuëng nyang laén lom. Silakan. Laju inan mantong rakan-rakan, kadang-kadang rakan laén keuneuk tamong teuk kan. Aku dari kamoe nyoe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Göt, di miyueb na si Adek, silakan Teungku Adek. Teungku Adek, meunyoe hana, neubuka terjun payung rot jeundela u yup aju, jadi jeuet tabi keuseumpatan keu ureuëng laén nyang neuék. Göt, tabi watée keu Teungku Silapeh Bulée. Silakan Teungku Silapeh Bulée neubuka mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lôn seubeutôi jih broken hantom lôn tamong rumoh nyoe dan hantom lôn deungoe, tapi nyoe lôn meurinding that, lôn bulée lôn deungoe dari Cik Ro. Cik Ro peugah haba saat nyoe, lôn sangat sepakat that dan lôn sangat meurinding saat nyoe lôn deungoe. Lôn seubeutôi jih broken hantom lôn eu, hantom lôn tamong dan hantom lôn deungoe. Teuma lôn bacut teuk na usulan jih bacut teuk kan hai keu ureuëng dalam rumoh nyoe ataupun dalam-dalam nyang peunonton-peunonton nyoe. Adak jeuet jih geutanyoe pih payah tatuléh cit Freedom of Aceh. Freedom of Aceh meusti payah tatuléh bak typing-typing nyoe. Kadang-kadang na cit ureuëng lewat, lagée tapeugah saat nyoe cit, kon ureuëng geutanyoe, kadang-kadang cit ureuëng luwa nanggroe nyang lewat. Peue room nyoe, peue room nyoe, peue room, pakon meuseujid Freedom of Aceh na sinoe, pakon jih Freedom of Aceh na sinoe, soe Aceh nyan, dan dari mana pat ureuëng nyan inoe. Kon meunan meuseujid tanda tanya jih. Ya, dari sinan keuh kadang-kadang kan dak jeuet cit tapeusaboh droe dong mandum cit ka meusaboh. Teuma lôn kon ureuëng jamaah dan lôn hana tupat, hana lôn tupat pat taikot jamaah dan pat nyang harus tamita revolusi dan harus tabelajar tentang sejarah nyoe. Memang tentang sejarah nyoe na lôn baca-baca bacut-bacut sapat. Memang karena lagée lôn peugah nyoe lôn cit ureuëng awam that dari segi nyoe. Belom meuseujid dari segi-segi partai ureuëng nyoe, dari ureuëng jih, dari ureuëng jih kelompok, tapi ban neupeugah haba lé droeneuh, bék tapike lé keupeuntengan kelompok. Oh, berarti inoe bahwa ureuëng Aceh nyoe na cit nyang ureuëng untuk beudôh droe keudroe tanpa dibiayai lé ureuëng laén, dari keinginan hati, dari pikeran nyang jroh, nyang lagée Teungku Ro nyoe peugah haba bunoe, lôn sangat, sangat merinding lôn peugah laju, bang. Hantom lôn deungoe beurokon bunoe, bang. Nyoe barô phon lôn tamong room. Bunoe ka lôn ék sigoe neupeutreun laju bak sat, karena lôn hana muphom peue masalah nyoe. Peue jeuet meunoe keujadian. Maka lôn harus kudeungoe lom teujih untuk ukeue kiban jam keuadaan jih dan kiban jalur-jalur teuh nyang harus tajak lé geutanyoe. Maka lôn kheun adak na keuusulan lagée lôn bunoe kheun na lôn typing cit, lôn cok-cok dari translate bunoe kheun cit, lôn typing deungon bahasa Inggris meunan. Kadang-kadang na saboh-saboh cit lewat. Soe tatu'oh kadang-kadang ureuëng luwa nanggroe nyang lewat daripada room-room geutanyoe teujih. Ka dikalon dari nyoe, dari typing geutanyoe, dari komentar geutanyoe bahwa, oh, meunoe keujadian teuh Aceh nyoe, peue Aceh nyoe. Meunan meunurot lôn lah. Bék lé treb that lôn peugah haba, karena na ureuëng-ureuëng laén lom nyang ingin peugah haba, mungkin leubeh daripada solusi nyoe, Bang. Terima kasih bri that Teungku host, ka neupeuék dan bunoe. Alhamdulillah. Gét saban-saban meuwoe geunaséh keu droeneuh, Teungku Seulapeh Bulée, kru seumangat sigoe teuk keu droeneuh. Ka neutem typing dan neutem peuingat geutanyoe bersama. Nyan peunteng ata nyan. Jadi, meunyoe jeuet ureuëng droeneuh nyang jeuet basa Arab, nyang jeuet basa Inggris, neuteumuléh ju peukara Aceh Merdeka lam typing nyoe nyang meuuntông keu Aceh Sumatra National Liberation Front. Gét, nyoe pat na Teungku Ilham ka geuék u ateueh, tapulang mic keu droeneuh Teungku Ilham, watée droeneuh 2 menit. Silakan, Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Salam keu rekan-rekan nyang ka meuturi dan salam meuturi nyang sigohlom meuturi. Gét, terima kasih. Ulôn ucapkan kepada Pak Teungku host ka bri watée keu lôn. Mungkin eunteuk na bahasa ulôn kadang hana paih nyang dideungoe lé awak droen. Neutulông peumeu'ah lôn, meunyoe meusalah awak droen ka awai lôn meu'ah. Gét, terima kasih. Nyoe, geutanyoe nyoe salah sidroe aneuëk bansa Aceh nyang ka item sabe-sabe seumike keu bansa droe dan keu agama droe. Memang nyang tapeugah-peugah nyoe cit ata sot-sot, sabab nyang tapeugah pih ureuëng sot-sot, dan ureuëng deungoe pih ureuëng sot-sot. Nyan, oleh karena nyan geutanyoe nyoe, tugas geutanyoe aneuëk bansa Aceh, payah tanyoe peugah-peugah peue-peue nyang jeuet tapeubuet, bék saling meuhina, bék saling meuhujat sesama aneuëk bansa Aceh nyang item seumike keu bansa dan keu agama. Di sinan keuh kadang geutanyoe nyoe di Aceh nyoe, ureuëng Aceh lahé di Aceh nyoe ka saboh pruet, ka saboh sidroe ureuëng tuha. Jadi oleh karena nyan ureuëng kadang-kadang hana galak peue nyang akan tapeubuet, sebab awaknyan hana hubungan sapeue ngon geutanyoe. Geutanyoe na meurasa droe bahwa Indonesia nyan suatu negara nyang beugét bak negara geutanyoe. Di sinan keuh geutanyoe nyoe seumantong tanyoe ulée tanyoe na utak, tanyoe payah seumike keu bansa droe teuh, keu agama droe teuh, lagée Teungku Fajri peugah bunoe kheun. Di Patani, ka hana hi lé ureuëng Islam, tapi kiban cit ka hi awak peukheun awak Thailand. Seumikian pula di Indonesia nyoe. Geutanyoe, tugas geutanyoe berjalan demi kebenaran, yang benar, benar dan benar. Dan oleh karena nyan geutanyoe nyoe mesti meurunoe dan meurunoe, saling sesama meurunoe-runoe geutanyoe. Arti jih pakon, andai kata singoh tanyoe ka merdeka, meunyoe tanyoe hana carông, saban jih noe, arti jih paih tujok keu gob. Seumikian pula tanyoe jameun Aceh nyoe nek moyang geutanyoe nyang lét Belanda dan bahkan Jawa untuk memerangi bansa Aceh nyoe, tatkala jinoe berhasil nek moyang geutanyoe lét Belanda, tapi Jawa pula nyang berkuasa. Sinan keuh geutanyoe nyoe aneuëk bansa Aceh mesti meurunoe dan saban-saban meurunoe dan jangan saling menghujat, saling membantu sama-sama tanyoe bék na pilah-pilah. Maka jih lôn salah sidroe aneuëk bansa Aceh hana meulôn saboh thon pih ateueh nama geunaréh nyang beutôi lôn siap mendukung ubé nyang lôn mampu. Oleh karena lôn secara pribadi, lôn di lapangan, ureuëng-ureuëng tuha ka meujenggot lôn nyang peurunoe, maka jih lôn titah lôn adalah sebagai yah bansa Aceh. Na ureuëng lagée lôn. Nyan, bah nyoe tugaih lôn, sebab lôn na meurasa, ata, na meurasa, ata na roro teuh. Tanyoe hargai jasa nek moyang tanyoe jameun. Apakah nek moyang tanyoe jameun, apakah jih teubayang jih jinoe lagée nyoe naseb geutanyoe sang hana? Pakon sebab jih gobnyan ka berhasil untuk lét beujajah. Jadi, oleh karena nyan geutanyoe pih, maka jih tanyoe saban-saban bék na saling bermusuhan, dan ukeue nyoe lôn pih meunyoe meurdehka meusisingoh, nanggroe nyoe, lôn pih jih gubernur di Aceh Tenggara. Pakon? Sebab disinoe saboh kursi kong meureubot-reubot tanyoe tieb sagoe. Maka jih lôn peugah, meunyoe andai kata nanggroe nyoe meurdehka, pahle nyang peureulée ureuëng keureuja, gubernur pahle peureulée. Nyan ban gét lagée nyan, Rasul nyang mulia, bék teukira aju, bék salah jiubat, arti jih nyang salah tetap salah, nyang beutôi tetap beutôi, supaya geutanyoe nyoe beutôi-beutôi ulée tanyoe gleh, bék na, bék lé ideologi gob bak ulée geutanyoe, beutôi-beutôi ideologi bansa Aceh. Gét, terima kasih. Saya akhiri, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat keu droeneuh Teungku Ilham nyang ka neupeusampoe kan. Oke, beuseuring-seuring neusinggah di sinoe karena nyoe tamonitor 24 jeuem ban sigom donya. Oke, gét. Teungku Amirus, silakan watée droeneuh 2 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat. Bumoe Aceh, nanggroe Aceh, Allah nyang cipta. Hanian bansa Aceh, Allah nyang cipta. Jadi, keurajaan Allah na di ateueh bumoe Aceh. Geumeuduek pakat alim ulama, inan nakeuh na pilar ataupun neuduek keubangsaan geupeugah lé Nabi, nyang peurtama phon ilmu alim ulama. Ilmu alim ulama nyoe ka lheueh geumeuduek pakat geupeudong keurajaan Aceh Darussalam bak 1 Muharram di Darul A'la, uroe Seulasa. Peue keurajaan nyan geupeudong? Keurajaan nyang mengkekalkan keurajaan Allah Subhanahu wa Taala, berarti tunduk dan patuh kepada hukum Allah, tunduk dan patuh kepada Rasulullah. Ha, meunan. Jadi, inanlah beuntuk geutanyoe na tameuiman, berarti na rukun agama, na iman, na Islam, dan na ihsan. Ha, ban. Jadi, sibarangkasoe, baik inong dan agam harus tunduk kepada hukum Allah. Jadi, nyang keudua, peumimpin nyang adé, geupeugah lé Rasulullah. Peumimpin nyang adé nyan pun lahé daripada hukum adat dan tata cara memilih. Nah, tata cara memilih pemimpin. Karena pemimpin nyan untuk na sidik, tabligh, amanah, fatanah. Nah, selain daripada hukum Islam, ya, nyan hana iteubiet sidik, tabligh, amanah, fatanah. Uroe nyoe geutanyoe ka tarasa. Nah, jadi, tanggong jaweueb daripada ulama Aceh sangat-sangat berjasa, karena gobnyan tunduk dan patuh kepada perintah Rasulullah, jadi sebagai pewaris Nabi. Nyang keulhèe, ureueng kaya nyang derma. Jadi, saboh ureueng-ureueng kaya, tapi di gobnyan derma, geujaga, geulindungi, ya, nyang hana geupeuna, baik ahli-ahli lumpeue mantong di masa keurajeuen. Hingga geuteumé rasalah, peue kheun, keujayaan. Ban. Hal nyang saboh teuk, doa fakir miskin, ya. Doa fakir miskin nyoe nyang geumeudoa hingga gobnyan juga sejahtera perasaan gobnyan. Hana lé fakir-fakir nyang uroe nyoe meuteung bayeung. Ma uroe nyoe takalon, ekonomi morak-marit, agama anco. Karena ka dipeukawen huköm Allah ngon huköm ra'yu. Maka uroe nyoe ciri-ciri ureuëng beriman, maka harus takeumbali lom peradaban Islam, arti peradaban Aceh nyan berdasarkan Al-Quran. Ya. Alheuh nyan, budaya, takeumbalikan lom, supaya ngat muwoe budaya menurut Al-Quran. Alheuh nyan pembangunan menurut Al-Quran. Jadi, uroe nyoe tugaih daripada geutanyoe sebagai aneuk bansa nyang na geubi pikiran, geubi teunaga, dan geubi keukayaan saban-saban di geutanyoe, tadong tameusumpah, darah ulôn, nyawöng ulôn, harta ulôn, demi agama ulôn dan demi negara ulôn. Karena meunyoe kon negara Islam yang melindungi Islam dan melindungi umat, nyan hana peue tameulumpoe. Ya, karena pakon dicok nanggroe geutanyoe digantoe huköm. Ketika digantoe huköm, berarti leubeh ubit huköm Allah di ateueh rueng bumoe, sama dengan di geutanyoe nyan hana akan sejahtera. Jadi, huköm manusia nyoe nakeuh siapa yang teuga, jih yang menang. Jadi makanya bék taseutôt uroe nyoe huköm syirik nyan, huköm nyang meundandingi keurajeuen Allah Subhanahu wa Taala. Maka uroe nyoe untuk peuputôh hubungan, maka dinyatakan geutanyoe ka beriman. Nah, meunyoe hana taputôh hubungan dengan sistem-sistem, kon sistem yang geubenarkan di dalam Al-Quran, yang geubenarkan oleh Rasulullah, maka sistemnya adalah batil. Maka di geutanyoe, uroe nyoe ciri-ciri geutanyoe meuiman, maka ala rahmatan, meudoa, ala rahmatan fid dunya Islamuddin, taati Islamuddin. Lheueh geutanyoe lheueh tameuiman, lheueh tapeugah dosa, beutaat. Taati Islamuddin. Innad dina indallah Islam wa fi sudurihi umuri kitabi wa Quran. Maka berpegang teguhnya. Hana laén agama. Maka indatu di geutanyoe geuwarisi keupada geutanyoe supaya geutanyoe ngat seulamat dunia dan akhirah. Nah, hana laén ék peuseulamat karena rot peudoman nyang ka lheueh geubi lé Allah keupada geutanyoe. Lheueh geuciptakan bumoe, geuciptakan geutanyoe, geujok nyoe peudoman supaya geutanyoe ngat seulamat. Nah, agama Islam makna jih beukeukai nyang gét bagi geutanyoe nyang meuiman lagée dan Islam. Nah, kekal, berkekalan. Nah, jadi agama nyoe ngon peuseulamat. Jadi agama nyoe meliputi. Jadi hana geutueng nyang laén selain huköm Allah. Maka di bansa Aceh takalon nyang ka likot sejahtera, berarti sejahtera makmu geubi lé Allah. Karena pakon? Karena tunduk kepada Allah. Ya, bah. Jadi hana salah piléh. Supaya seulamat tuboh. Tuboh nyoe adalah amanah Allah, baik inong dan agam. Nah, hingga trok tawoe bak Allah, sehingga bertemu dengan Allah. Hana jalan laén nyang bisa peuseulamat. Lheueh seulamat di dunia trok tawoe, maka ma rabbuka, wa ma imamuka, wa ma ikhwanuka, nyan mandum ka lheueh geutetapkan. Dan ureuëng Aceh hana meutukéh lagée, tetap dengan berada pada nyan indatu geutanyoe. Man, kembali kepada geutanyoe untuk memutuskan hubungan dengan undang-undang nyang kon undang-undang Allah, maka uroe nyoe harus tetapkanlah iman geutanyoe. Ya, bah. Maka di sinanlah membuktikan bahwa di geutanyoe, ya kan, hana laén Po teu Allah. Hana laén Nabi Muhammad Rasul geutanyoe. Hana laén huköm, nakeuh huköm Islam. Ya, hana laén sistem, nakeuh sistem Islam, sistem ekonomi, nah, mandum lagée maka tawoe keu peradaban Islam. Karena solusi udeb nakeuh Islam. Nyoe lôn peugah bacut baroe. Jadi, Ayatullah Khomeini pernah dikirim saboh surat kepada Gorbachev. Gorbachev hana ibalah, han item lagée surat geukirém nyan. Karena geupeugah lam surat nyan adalah solusi hidup nyoe nakeuh Islam. Alia hana tem nibak nyan Gorbachev nyan rhot dan Marxisme ancô. Jadi, beudôh Rusia nyan ditelaahlah kiban Islam tersebut. Jadi, uroe nyoe awaknyan berarti bersinergi ngon ureuëng Islam. Jadi, Islam nyan sebagai solusi. Nyan. Jadi, maka undang-undang uroe nyoe siat hana undang-undang laén nyang ék seulamat, nakeuh undang-undang Po teuh. Man sibarang kasoe han item meudong pada undang, maka di sinan jeuet keu kafé, jeuet keu syirik, jeuet keu munafikun, lumbu-lumbu. Nah, jadi uroe nyoe kembalilah geutanyoe pada jalan yang benar, jalan yang ka lheueh geutentukan. Maka jalan woe, tabaca Al-Fatihah sabe-sabe. Ha, di ayat yang terakhir yang geubri nikmat, jalan yang geubri nikmat, bukan jalan yang geumurkai. Makna jalan geumurkai, undang-undang nyang ipeugét lé manusia, nyan undang-undang peurunoe Allah Taala, han sép ngon ata Allah peugét. Maka disebut ingkar. Contoh, Iblih pakon geumurkai? Peue alasan geumurkai? Lantaran ya peurunoe Allah Taala, han item tundok. Maka taeu teuh sistem uroe nyoe watée ipeuék untuk jak peugét undang-undang, han sép ngon undang-undang Po. Ureuëng Aceh hana geujak peugét undang-undang. Karena ka sép ka lheueh Allah peugét, tinggai geuh nyan tueng-tueng ka lheueh geuteurimong lé Rasulullah, tanyoe tinggai tueng-tueng treuk. Maka uroe nyoe nyatakanlah diri geutanyoe sebagai yang beriman. Yang kedua tamong Islam, yang keulhèe tamong ihsan. Berarti di geutanyoe hingga dari kerajaan yang paling ubit droe teuh, yang kedua rumoh tangga, yang keulhèe tabeuet negara. Baru nyatakan di geutanyoe, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Meunyoe hana tamita pane teuka reh, meunyoe hana tausaha hana. Maka jih, di geutanyoe uroe nyoe meunyoe seunang that-that ka lheueh geumita lé indatu teuh uroe nyoe mangat that geutanyoe. Peucit hana tanggong jaweueb sapeue. Di geutanyoe hana seunang that lah. Maka uroe nyoe di sinan keuh di geutanyoe wajéb beujuang. Ka. Wali geutanyoe nyan ulama. Ulama peuwaréh Nabi. Maka nyan sidroe kriteria nyang takalon antara nyang ka lheueh geubaca dan geubuet kiban tanggong jaweueb geuhnyan. Beukorban geuhnyan. Maka di sinan menjadi tolak ukur sidroe ulama peuwaréh Nabi. Dan beserta ulama yang lain, di Aceh geucoklah kesimpulan yang bahwa beudôh geuhnyan untuk mengembalikan lom peradaban, mengembalikan lom kerajaan Aceh yang seutuhnya, supaya ngat selamat dunia dan akhirat bangsa. Jadi, ulama kon sidroe geuh geumupakat, maka katalah ulama tersebut hana dua, saboh. Iktikeuet saboh. Cara seumike saboh, hana dua dan hana lhèe. Maka di uroe nyoe, ulama peuwaréh Nabi lagèe nyan teutap memperjuangkan peue nyang ka lheueh geuwariskan oleh baginda geutanyoe, Nabi besar geutanyoe, Rasulullah. Nyan ban. Jadi, harab keu geutanyoe banmandum, jiwa dan raga di geutanyoe, teuh keupeuntengan umum atau keupeuntengan bansa. Ha. Nyang ka lheueh geupeuwaréh keupada seutôt rauh indatu, seutôt rauh indatu na lhèe poh fase. Fase nyang pertama berniaga atau berdagang. Ha, fase nyang keudua syiar, fase nyang keulhèe prang peumimpin nyang dalem. Maka uroe nyoe di geutanyoe sibagai aneuk bansa, saban di geutanyoe, saban deurajat dan saban tanggong jaweueb. Ka? Jadi, putusan huköm nyang ka lheueh geucok lé wali nyan ka sép, nyang bahwa jihad fisabilillah nyan adalah mutlak. Neukalon peue nyang beurubah. Karena mengembalikan lom titah kembali bansa Aceh. Meuneumat atau ideologi. Nah, man uroe nyoe nyang takalon pakriban. Pakriban ka meunamat ureuëng Aceh. Nah, uroe nyoe jeuet keu agama binatang nyang na di Aceh, ureuëng meulilet, meupalet, meucarueh, meugrôp, meusumpom, meupulang ulée, meukhôb-khôb. Maka takeumbali ka, takeumbali di geutanyoe uroe nyoe. Su-eu lam su-eu hana jeunaweueb. Uon-uon agama binatang jeuet pedoman manusia, agama manusia hilang dengan sendirinya. Berkekalan yang baik lagi kasih sayang runtuh berkeping-keping, nyang teuga jeuet keu seumayang leumo. Hana geubenarkan nyang ata nyan. Tapi, di geutanyoe, na kheueh agama berkekalan yang baik, kekal yang gaséh masih sayang meusayang. Nyan kheueh sumber meumandum uroe nyoe, hingga teudanglah kerajaan yang mengkekalkan kerajaan Allah, hana geumupake ngon alam semesta, hana geumupake sabe keudroe-droe. Karena wasyamsi tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Nah, jadi geutanyoe pih bansa Aceh nyoe hana geujak cok nanggroe gob, hantom pernah uroe nyoe. Ha, ubé lam sejarah hantom pernah geujak cok uroe nanggroe Malaka, hana. Malah nyang geulet, ha, penjajah Portugis bék jak jajah syedara geuh nyan. Nah, jadi bansa Aceh, bansa beradab, bansa mulia di ateueh ureuëng donya. Gét inoe keumantöng, terima kasih ateueh watée nyang ka Teungku Hosbi. Talakée doa geutanyoe beubi rahmat lé Allah, beubi syafaat Nabi, beubagah selesai. Beumeurdeka, beuberdaulat. Inoe keumantöng, lanjut Teungku Hos. Gét, terima kasih kepada droeneuh yang mulia Teungku Amirus nyang ka neupeusampoe sikrek doa, tausiah ataupun ileumé, ya, keu geutanyoe nyang jeuet tangui supaya nyang gohlom dan hana muphom sapeue lom teuntang Aceh, supaya teubuka minda geuh nyan dengan peue nyang ka droeneuh peusampoe Teungku Amirus. Jeuet, tapulang mic keu Teungku Wahyu nyang di ateueh that nyoe pat. Silakan Teungku Wahyu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Peue tapeugah Teungku Hos? Oke, meunyo hana peugah, tapulang mic bak Teungku Fajri. Silakan Teungku Fajri. Terima kasih, Teungku Hos. Jadi, lôn na tu'ue bacut keu Teungku Amirus. Meunoe, Teungku. Geutanyoe sama-sama tateupeue, meunyoe tapeukaphé ureuëng Islam, maka sebenarnya jih geutanyoe kheueh tapeukaphé droe teuh. Jadi, dalam saboh video, video wali keudroe na 9 minét video nyan. Wali geupeugah Pancasila nyan nakeuh kaphé. Jadi geubi dalil-dalil meumandum lé wali. Dan bak that pih ureuëng nyang peugét Pancasila nyan nakeuh ureuëng Islam. Tapi, meunurot gobnyan peugah, meunyoe kon "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Meunyoe nyang hana meuhuköm deungon huköm Allah, maka awaknyan kaphé. Tapi na ureuëng peugah macam-macam alasan nyoe, alasan jih. Han sép gobnyan mantong geupeugah lé wali. Meusti han sép deungon kaphé mantong. Geupeugah ureuëng nyan zalim. Jadi uroe nyoe, meunyoe na ureuëng nyang jak sambong narit peue nyang wali peugah nyan kaphé, ureuëng nyan beungéh, ureuëng-ureuëng nyan beungéh keu ureuëng nyang peugah nyan. Peue jak peugah jih, jak peugah keu ureuëng Aceh kaphé ka nyoe ka jih. Tapi nyang tu'ue lôn, kiban lôn peugah. Meunyoe ureuëng nyang hana meuhuköm deungon huköm Islam, nakeuh kaphé. Uroe nyoe, watée takalon seujarah geutanyoe awai, watée masa Belanda, Belanda nyang teuntra droe dalam 15% teuntra Belanda. Nyan ka jeulaih. 100% kafé. Tapi di antara nyan na teuntra-teuntra Jawa, teuntra-teuntra Maluku nyang ramé 85% nyan, ramé ureuëng Islam. Jadi watée geupoh lé ureuëng Chee geutanyoe awaknyan sabab didong sajan Belanda, peue geupoh kafé, peue geupoh ureuëng Islam. Ya, sabab uroe nyoe dia peugah, keupeue droeneuh nyak kheun keu Indonesia nyan kafé. Awaknyan kan Islam cit lagée geutanyoe. Tapi ureuëng Chee geutanyoe nyang geupoh uroe jih pih ureuëng Islam cit, teuntra-teuntra Belanda nyang iba lé Belanda keudroe. Ci neupeutrang bacut kiban Teungku Aminurus, Teungku Aminurus meunurot droeneuh dalam peukara nyan. Jadi, angka terima kasih ateueh soe. Jadi, geukheun tarekat, geukheun tarekat Islam sama dengan geutanyoe tamé Islam. Jadi, mandum syarat ngon rukun nyan kan harôh tapeunuhi. Nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah dan geusampaikan lé Rasulullah. Ya, bahkan taati nyang tapeugah bunoe, kan. Taat nyan geukheun bunoe nyang pertama pun iman. Ya. Pengukuhan diri dengan sebenar-benar yang bahwa aku bukan yang mencipta, tetapi yang mencipta, maka wajib pada diriku tunduk kepada-Nya. Keusoe tunduk kepada Allah, maka wajib di geutanyoe mengucapkan dua kalimat syahadat. Nah, yang kedua, taék. Ya kan, amantu kan, amantu billah. Nyang ka takukuh kan. Alheuh nyan taék lom hablum minallah, hablum minnas. Alheuh nyan tawakkaltu alallah. Jadi hana siteungoh-siteungoh awai deungon akhé. Nyan mandum di sinan nyang ka lheueh neupeuteuntée lé Rasulullah, wajéb geutanyoe tataati. Seukira hana taati, ya kan, berarti binasa kan geutanyoe. Nah, jadi Islam nyoe hanjeuet tapeukawen ngon Kristen. Sabab nyan ka mubalek akidah jih, kon lé pada standar akidah nyang ka lheueh geuteutapkan lé Allah. Hanjeuet meukawen. Maka meunyoe tapeugah tameukawen, berarti rusak tarekat. Bak watée rusak tarekat nyoe, maka reuloh mandum. Nah, jadi Allah ka lheueh tetapkan huköm, beudôh manusia beudôh huköm saboh teuk untuk meundandingi. Watée jak dandingi pakriban? Pakriban tacok sikap? Berarti hanjeuet lôn tueng. Meunyoe tatueng sama dengan binasa. Watée ka binasa, keunong pada jih. Ha, berarti ka dihuköm deungon huköm laén. Maka di sinan jeulaih, lhée boh ayat han cit saboh ayat geujaweueb, saboh ayat treuk, han cit saboh ayat treuk, geujih saboh treuk. Ayat Al-Quran nyan peudoman bagi geutanyoe watée tadeungoe nyan, ha kan, kon untuk kheun mandum Allah Taala neukheun keu geutanyoe. Kon beudôh kukheun lé lôn uroe nyoe neukheun ayat nyan, kon lôn kheun keu gob. Keudroe lé nyang pertama. Nyang kedua, ketika ikatan bunoe, oh, ngon droeneuh lôn asai Aceh, lôn peugah lé lôn. Ya, barangkasoe hana muköm. Maka letak pakon persoalan yang sangat mendasar. Peue persoalan yang sangat mendasar bansa Aceh uroe nyoe ka gangke droe sebagai pejuang? Peue persoalan nyan? Ngon Indonesia. Kon laén. Persoalan pertama, persoalan yang paling mendasar nakeuh dijak rubah Qul huwallahu ahad menjadi ketuhanan Yang Maha Esa. Nyan persoalan dasar. Kon persoalan pruet. Kon persoalan ekonomi mita peugah. Tapi nyan persoalan ketika nyan reuloh-reuloh dalam mandum. Ya. Ban tapeugah jih Islam, nyan muprang Islam ngon Islam nyan jeuet. Ban muprang, jih mukmin. Ka. Ipeugah di geutanyoe misalnya, buka, kiban cara buka, kecuali negara persatuan Islam. Ha, ka tajaweueb sebelah. Negara persatuan Islam. Nusantara misalnya. Ka lheueh tacok pakat, beudôh di geutanyoe, tapara, nyan salah, bugah. Tapi uroe nyoe, tanyoe negara geutanyoe ka na dasar. Asal usul peukara alasan na saboh nanggroe ka jeulaih. Peue nanggroe? Nanggroe Islam. Uroe nyoe keutika nyoe kiban cara beugah-beugah. Maka disinan kheueh geudong nyang bahwa dasar huköm wali watée geumeutôk, berarti fisabilillah. Ya, ban. Pakon jih kafé? Karena ya, pakon dia peugah undang-undang baru. Hanseb ngon undang-undang Allah. Beudôh jak terapkan keunoe Aceh, dicok nanggroe, beudôh gantoe huköm. Dipoh ngon ureuëng. Meunyoe iktikeuet ureuëng Aceh, ha? Jeulaih. Nyoe iktikeuet geuh, jak rubah. Han dipoh lom, na ureuëng Aceh jak rubah ata awaknyan? Hana kan? Nyan ban. Jadi, disinan kheueh meutateupat meudong. Persoalan nyang sangat mendasar na kheueh, tiep rubah qul huwallahu ahad menjadi ketuhanan yang Maha Esa. Kalon treuk. Maka di nyan kheueh kan persoalan pruet. Seandai jih miseue di bumoe Aceh nyan geubi lé Allah Taala iteubiet minyeuk ék bui-bu saboh donya. Peue dan kheun? Hak Allah Taala kan nyan. Tapi kan nyan persoalan. Nyoe keuh nyoe persoalan bak iktikeuet. Maka wali nyoe sidroe ulama, kon jak cok keputusan sidroe geuh ureuëng gaô hana, seb fakta, jeulaih. Kalian kon sidroe geuh meuduek. Dan ka lheueh geujak tamong, ha, geujak teulaah, siapa sih? Soe jih? Pakriban huköm? Lumpeue mandum geulop, mandum geulop. Mulai dari Aceh hingga bergerak-bergerak, hingga mendapatkan satu predikat yang bahwa, ha, meusti di geutanyoe harôh takeumbali lom, ha, keupada nanggroe nyang ka lheueh geupeuteuntée lé nenek moyang geutanyoe. Ha, bah, geucoklah keusimpulan nyan. Berarti geumeusumpah, berarti geumat geucok tanggong jaweueb. Ha, geukheun nanggroe seunambong. Ha, ban. Jadi, meunyoe tolak ukur neukalon nyoe keudroe nyoe uroe nyoe tolak ukur, disinan kheueh ulama peuwaréh Nabi. Ha, taboh yum keupada wali. Pat neuboh yum. Hana geuhnyan peubleut bansa. Nyang hana geuhnyan bak meutatusoe droe tali alai pakriban ka. Meunyoe hana ulama laén lom nyang sahabat geuhnyan, ha, ék taboh yum. Dan rakan-rakan nyan watée geudeklarasi, ha, ék taboh yum, maka uroe nyoe bék tasia-sia. Kadang gobnyan kheueh nyang peuteupat jalan ihdinas siratal mustaqim di dasawarsa geutanyoe nyoe atau masa. Cuman uroe nyoe geutanyoe peukheun gobnyan ka neuwoe bak Allah. Maka keulanjutan adalah keupada geutanyoe tanggong jaweueb nyan. Gét, inoe keuh mantong nyang jeuet lôn bi daripada jeunaweueb Teungku Fajri dan rakan-rakan. Teungku host. Gét, silakan. Lôn cok ju lé tak beuh, lakée meu'ah rakan, rakan beuh nyoe nasihat mantong. Nyoe saboh teuk tu'ue, Teungku Amirus. Watée tapeudaleh sidroe-droe ureuëng, ureuëng nyan kafé lagée tapeugah bunoe, maka saban cit lagée takheun geutanyoe kafé. Meunyoe tacok gamba sidroe-droe ureuëng, taboh palang salib bak dada jih, taboh palang salib bak ulée jih, nyan saban cit lagée tapeugah nyang bahwa ureuëng nyan nakeuh kafé. Ya kan? Nyoe lagée ipeugét keu Bang Fadlun, ipeugét keu lôn. Lheueh nyan icok gamba palang salib nyan, isipreuk. Isipreuk, ilhan ipeugah nyang kon-kon, difitnah lom. Jadi, watée ka lheueh ipeugét geutanyoe keu kafé, watée ka lheueh ipeugah nyoe, padahai pih hana ipeugah terus terang nyoe kafé, tapi iboh lambang kafé, lheueh difitnah nyang kon-kon. Peue bak neukira lé droeneuh Teungku Amirus, ureuëng nyang peugah nyang peugét lambang-lambang kafé nyan peue jeuet meuwoe keu droe jih meunyoe tapeugah ureuëng laén kafé, nyang bahwa geutanyoe pih kafé. Nyan peue na lagée nyan. Sabab uroe nyoe, lôn kira, nyoe ka deuh bukti nyang bahwa lagée Bang Fadlun geupeugah peukara nyang beutôi. Ureuëng hana galak, hana galak jih. Jadi mita-mita cara ipeugah nyang kon-kon, ipeugah Bang Fadlun kafé, ipoh palang salib, lôn pih ipeugah cit lagée nyan. Peue watée ipeugah lagée nyan, sabab na iboh lambang kafé nyan, peue jih nyan meuwoe keu droe jih nyan atawa kiban, Teungku Amirus? Lagée nyan, mudah-mudahan beuneupaham peue tu lôn. Terima kasih, dari kasih. Jadi, di geutanyoe di barôh kuasa-Nya Allah Taala. Geutanyoe geucipta lé Allah Taala, geujok deungon peudoman. Nah, jadi kerajaan meunoe takisah lé kerajaan, kerajaan nyang meukekalkan kerajaan Allah. Kon meundandingi, meunyoe nyoe ka dicok putusan, na kheueh dipeugét kuasa di ateueh kuasa Allah Taala. Jadi Bang Fadlun nyan, darah geuhnyan mengalir Al-Fatihah, di dalam dada geuhnyan mengalir peukheun tauhid. Nah, bah. Beudôh dikheun lagée nyan, sama dengan lagée dikheun kepada ureuëng mukmin, kepada ureuëng saleh. Alian dikheun kepada Rasulullah. Ya, pakon meunan tapeugah, geuhnyan na kheueh umat. Watée takheun umat keunong Rasulullah. Watée takheun keu Rasulullah, ya, keudeh keunong Allah, berarti tapeugah kuasa, ya teuh kuasa. Tagiduek keubeunaran, tapeuleumah keubatilan. Watée meunan nyan kheueh neudeuh leumah bahwa keukafiran, keukufuran leumah mandum uroe nyoe siat. Jadi, deungon uroe nyoe siat peue nyang ka ipeugah uroe nyoe na kheueh nyan peugah kuasa, ya teuh kuasa Allah Taala. Man soe jih? Keutika ipeudong kuasa, ya teuh kuasa Allah Taala. Tolong miseue lôn hina droeneuh. Nyan ban. Miseue jih. Kan sama. Karena droeneuh peuneujeuet Allah. Ya hina. Ya, ureuëng Islam, ureuëng mukmin, alian geusuarakan keubeunaran. Jadi huköm jih peudong kuasa, ya teuh kuasa Allah Taala. Berarti Allah Taala ipeudong jih watée. Meunan cit watée dimeuhuköm, maka jih kon dimeuhuköm keupada huköm Allah. Meunyoe imeuhuköm Allah, tundok keupada Allah, miyueb. Berarti dimeuhuköm deungon huköm ra'yu. Huköm seulaén huköm Allah. Teuh dipoh bansa Aceh, ha, lé kafé blah di laôt. Ha, berarti, ha, lakée ipoh Al-Quran. Jadi, di sinan kheueh uroe nyoe keutika ka dipeugét kuasa, ya teuh kuasa Allah Taala, sama deungon kodrah Firaun. Peulom. Ya'juj Ya'majuj. Peulom. Alheuh nyan, Damrud. Nyan saboh ri. Alheuh nyan Iblih. Nyan mandum saboh ri. Meunyoe inoe peue that ada jeue.